Kacharli ahem kememe ajok kecharli osomar kesung. Paipai niphai 25 arni, Nijang Karbi Anglong Ingchinlangso LP School along KSA Samson Teron abitung atum pen kahumri dam. Kacharli ahem kebihek ajok osomar atum kedo kethak lapen lo kethan tame akasiksak dokok. Labangso school kedamtang 2004 asengkan pensi pangcheng ponlo. Class KG 1 pen class 5 an charli avarsai do. Bonta me arum room nivet lapen thanbang atum bang kethom do. Sonsi la room ni along amatsi sai jokje office room tame pinchong nangkok titilo pusi bangso school along headmaster pen pachini pon. KSA Samson Teron kongchunbang Sarthe Ronghang pen japon linsi bangso school along humri dam pen kesung keboi lapen kasiksak aputhak do-an tame chini pon longlo. Lasi labangso charli hem prapjin pen Education in-charge IEM Richard Tokbi lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang alanglitum mesen ahem nangkimpi pon thek asonte mesenji pusi choningri pedopon. Dongkamukam pen Janta Bey report, Malong News. Aphrangsi pini nelitum tarik 25, pini labangso arni nelitum puthot school kahumri kevang lapen nelitum kethek damlong West Karbi Anglong lake Ingchinlangso LP School along nelitum thek ponlonglo. Ahokpet ningduk meme alam kedamtang July achiklo Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi akehai pen lead ponsi, mane Karbi Anglong ta jongsi paphrang dunji pute isi quantity education kali, quality education si nangji pu pen. Non abang quality education jongsi nangji pulo tangte neli kematha dam ateng pulote pini school building abang kenangsot pusi matha dam. Athe pini Ingchinlangso asonsi lason a grievances nelitum nangtheklonglo, mane school ihumvet lapen partition hinivet, classroom hinivet, sitame dak KG 1 up to class 5 an class do. Total classes ke seven classes do sitame aroom hinivet. Even dak staff room ta ave, office room ta ave, latum ke pan kasiksak lo pute. Kosonsi Karbi Anglong le quality education kepaphrang dun thek pu ma. Athe jongsi isi a class aphan lo than bom ahut, one side jongsi class 5 aphan lo than bom ahut, class 4 students tame lake automatically lake mane education kacharli environment henodunvek pu pusi neli matha, athe hangjoji. Si neli puthot nanglitum athengno paklang tung pini labangso media athengno pen labangso alam neli ningje pon kangtung ke Karbi Anglong Autonomous Council ada akehai Doctor Tuliram Ronghang, CEM, lapen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Sir Richard Tokbi nanglitum la well initiative en pu pusi neli ning thelo, lapen neli nangtum pini labangso grievances labangso kesung kepho abang nelitum nangpaklang pon ikpo. Aphrangsi labang nelitum isi classroom lo, even dak masi class office room lo, sitame ladak abang class isivet angdeng. Dai tha, nangtum isivet angdeng dak ke lapu abang ke class 5 lo, lapu abang ke class 4 lo. So, even one blackboard vet. Asonsi, kosonsi Karbi Anglong itum kachingthur pu ma. Quality education nangji pulote each and every classes ta different different classroom do nangji pusi nelitum kematha. Lasi, laso isi a classroom lo puthot nelitum belek isi a classroom nangtum paklang pon ikpo, sir, ahok. Ahok, pini ako ningdukpik meme alam sitame laso school lo abang ke pini Ingchinlangso LP School West Karbi Anglong isi school lo, la sitame enrollment ke more than 90 students enrollment do, total enrollment. Ladak a classroom abang isivet, nanglitum theklonglo, blackboard ta ekta vet, sitame ladak a classroom abang ke isivet, upapi sa a class angdeng abang ke pho an dokok lo. Athe KG 1, class KG 1, class KG 2, class 1, lapen class 2, class 3. Labangso ingdeng pho, class pho do sitame a room ke isivet. Kosonsi ilitum quality education kelong pu ma. Lasi nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council asor sitame, lapen nanglitum matha pangchingra tongsekot pen labangso school building kipi aphansi nelitum Karbi Lo Charli Asong West Karbi Anglong ahin pen sitame nelitum nanglitum aphan choningri iklo. Lasi neli ahin pen puthot la-an cholo, itum along abang athan abang do, lasi alangliphan sitame asap sove sitame itum alangliphan sitame arju pon sinang, alangli sitame dak athan abang lo. Sir, আপোনাৰ কওক যে আমাৰ এইটো নমস্কাৰ, মোৰ নাম কমল চন্দ্ৰ চেত্ৰী। মই ইঞ্চিংলাংচু প্ৰাথমিক বিদ্যালয়ৰ প্ৰধান শিক্ষক। আমি সৰ্বমুঠ ইয়াত তিনিজন শিক্ষক আছোঁ। মোৰ লগতে আৰু দুজন সতীৰ্থ বন্ধুসকল আছে। তেওঁলোক হ'ল ক্ৰমে তুলসী অধিকাৰী, বিমল সিং বে। আজি তুলসী অধিকাৰীদেৱ আজি গোৰ্খাসকলৰ আজি বলিদান দিৱস, সেই হিচাপে ৰেষ্ট্ৰিক্টেড ঘোষণা দিছে আৰু তেওঁ আজি আহিব নোৱাৰোঁ বুলি তেওঁ যোৱাকালি মোক জনাইছিল। আৰু ঠিক ৰাতিপুৱা বিমল সিং বেও মোক ফোন কৰি জনালে, "ছাৰ, মোৰ অলপ আহোঁতে বাইক বোলে পাংচাৰ হৈ গ'ল, গতিকে হয়তো অহাত কিছু পলম হ'ব পাৰে" বুলি তেওঁ কৈছে। সেইকাৰণে হয়তো তেওঁ এতিয়া আহি পোৱা নাই। বাকী কথা ঠিকেই আছে, আমি দুখ কষ্টৰ মাজেৰে ল'ৰা ছোৱালীক যিমান পাৰোঁ আমি শিক্ষাদান দিবলৈ চেষ্টা কৰি আছোঁ, কিন্তু ইয়াত আমি কিছুমান অসুবিধাবিলাকৰ সন্মুখীন হৈছোঁ। যিখিনি আজি KSAৰ ভাই বন্ধুসকল আহি যিখিনি কথা আঙুলিয়াই দিছে, মই তেখেতসকলক ধন্যবাদ দিছোঁ আৰু মিডিয়াৰ বন্ধুসকলকো মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। তেওঁলোক আহি আমাৰ অভাৱ অভিযোগবিলাক জানিবলৈ যিটো চেষ্টা কৰিছে আৰু আগন্তুক দিনবিলাকতো যাতে তেওঁলোকে এনেকৈ সহায় সহযোগিতা আমাক আগবঢ়াই থাকে, তাকে এটা কামনা কৰিলোঁ। বিশেষকৈ আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীৰ কাৰণে যিখিনি পৰ্যাপ্ত ক্লাছৰুমৰ যিটো অভাৱ, সেইটো আমি বৰকৈ অনুভৱ কৰিছোঁ। যিহেতু আমাৰ KG 1, KG 2ৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ক্লাছ 5লৈকে আছে আৰু শ্ৰেণীকোঠা মাত্ৰ দুখন। সেই হিচাপে আমি ল'ৰা ছোৱালীক শিক্ষাদান দিয়াত যথেষ্ট অসুবিধা হয়। আমি যিখিনি TLMবিলাক বনাওঁ বা যিখিনি দৰকাৰী বস্তুবিলাক আমাৰ থাকে, সেইখিনি বস্তু আমি সুৰক্ষিত হিচাপে ৰাখিব নোৱাৰা ধৰণৰ এটা ব্যৱস্থা ইয়াত আছে। যিহেতু ল'ৰা ছোৱালীবিলাক ইয়াতে থাকে, আমাৰ অফিচ শ্ৰেণীকোঠা ইয়াতে, অফিচ ৰুম এক্সট্ৰাকৈ নাই আৰু ক্লাছৰুম পৰ্যাপ্ত নথকাৰ কাৰণে আমাৰ যথেষ্ট অসুবিধা হৈছে। গতিকে আপোনালোকৰ জৰিয়তে মই কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদক অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ, যদি তেওঁলোকে যিমান পাৰে সোনকালে যাতে আমাক এই সুবিধাখিনি আগবঢ়াই দিয়ে, তাকে মই কাউন্সিলক এটা অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ। এইটো কিমান আছে বোলে? আমি ইয়াত তিনিজন শিক্ষক আছোঁ। মই প্ৰধান শিক্ষক হিচাপে কাৰ্যনিৰ্বাহ কৰি আছোঁ আৰু লগত দুজন সহকাৰী শিক্ষক আছে। তেখেতসকলৰ নাম হ'ল তুলসী অধিকাৰী আৰু বিমল সিং। ধন্যবাদ।